kotaga vahele. Ja 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3 ja 2, viimast sammu. 1, 2. Ja edasi liigu ja edasi liigu. 1 ja 2, 3, terve liia. 1 ja 2, 3, 1 ja 2, 1 ja 2 ja tagasi. 1 ja 2, 3, 1 ja 2, 3, 1 ja 2, 3, terve liia. 1 ja 2 ja 1 ja 2, 1 ja 2 ja kõrre. Nii, teemagi seda. 3, 1, 2. Ja saite vastamisi kodarkonnele ridadi. Korraga tagasi. Ja. 1, 2, 3, 1, 2, 3, samm, 2, 3, samm juurde. 1, 2, ja 1, 2, ja vais, 2, ja 1, 2, 3. Lõpetate meie tõrkuriigi sisse. Tagasi 2, tagasi 2, samm, 2, 3, samm, 2, juurde. 1, 1. Ja nüüd selle viimase valsi lõpetate sinna suunda, kuhu edasi keegi läheb. Kes sinna sisse, peale kuuse läheb. Sisse. 1, 2, 3, rööne, 2, 3. Ja nüüd. 1, 2, 3, 1, 2, 3, vaade publikust ja vaade publikust. 1, 2, 2, 2, vaade keskel, vaade keskel. 1, 2, 3, 2, 2, 3, vaade publikust ja vaade publikust. 3, 2, 2, 3, ühe korra keera tooga, 1, 2, 3, aga meil peab teise korra veel keerama, väljast tulevad, sest me peame võtetama, vaatseks kõrvuti, ringi. Nii, ja te, teeme pöörde ja saame risti, ees, eks ees olevad käed, nüüd on viisik, nüüd on viisik, nii, ja pärast kui välja läheb, välja, siis samuti üks ring pöörde ja pool veel. Läks? Nii. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2 ja 4, 2 ja saad välja. 1 ja 2 ja 2, 2 ja 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2 ja 1, 2, 3, 2, 2 ja pöörde 2 ja 1, 2. Kõrvuti, kõrvuti, vahe jälle kaks rõkka. Ja ei tule rätaga, ta on kindlasti täiesti sirge jalg. Mitte otse ta on, natuke keerata teineksel pool, suskele välja. Ja 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, terve ring ja 1, 2 ja 1, 2 ja 1, 2 ja pool ringi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, terve ring ja 2, 3, 1, 2, 3, 1 ja 2 ja pool ringi. Balanseer, balanseer. 1, 2, 3, 4, 5, võtsam. 1, 2 ja 1, 2 ja 1, 2 ja tulnud kõrgeer. Tagasi, tagasi. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2 ja 1, 2 ja 1, 2, 3, lahti sööri ja siin. Tagur pidi valmis. Ja üks, kaks, kolm. Nii, tõige kõik see viimane veel. Õige, palase. Oisid vasakust tõrgud paremast jalas. Ja päk, kaks, kolm, päk, kaks. Ja koosam, ja koosam, ette koos, koosam, koos, kahti. Käe jalgpõrde, üks, kaks, kolm, üks, kaks, kolm, kaks, kaks. Ja 1, 2, 3, 2, 2, ja 1, 2, ja 2, 2, ja 1, 2, 3, 1, 2, kordab. Olete siit kõrra vahetunud. Ja tolmudega on voor valmis. Ärgi asuke mingisugust jumala juhuslikku sammu. Tähme ja 1, 2, 3, 2, 2, 3, vals, 2, ja partneri ette. Voorsam kõrvalt alusega, 2, 3, ja 1, 2, 3, 2, 2, 3, kõrgu sellega liikus suudeid.
käed kõrged, back sound, mõlemal on käed kusikas puusas, back sound. Ja see poiss tuli teiselt taktil tõrub ette ja valis võtteks. Ja üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm. Four sound. Teiselt taktil keeras lähti, jah. Ja siis poiss ei tee saame lõpuni, vaid teiselt taktil ta jätab jala juurde, et nüüd kolmandal osas saame või tee. Üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm. Ja kõik paremast jalast ja vasakust jalast parem jälga vaba. See vahet ja lavahetus võtab siis, kui sa oled tõrgul käel keelad. Keskele ja keskele kaks kolm. Ja tagasi poistele jalad käed ülesse ära vaataks tõrgul toovad käed eest alla oksal selgusse. Tagasi läheme ühel kaks sammudega ja viimusel taktil on siis sammi juurde. Ja üks, kaks, kolm. Viimase üks takt oli ka. Nii. Taks võtta vaatame juba lähema tõelikult. Poisid jälgelt natuke tõrgul kappalat ümber. Poisid pikka mõõda astumisse annuga. Kaalutus on kogu aeg välja poole paremal. Kogu aeg mõlemal taktil. Ei kaduta korra vasakule. Ja üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm. Tuvaks juba käed alla ja käed lähevad karga. Järgmise kätte. Ja kogu järjest. Ja üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm. Vals partneri ette ja vals, kaks, kolm, pürus ei taga. Üks, kaks, kolm, kaks, kaks. Ja vals, kaks ja kohad pööre ja parem jõuga. Keskel! Tagasi stopp! Tõrgud käes selguse. Poistel tuled käed alla. Ja kolme sammu on kõik paremale pöörde koha peal. Üks, kaks, kolm. Vedasin peagi palju liikuma. Külg saab paremale. Üks, poistel tuled peale juurde. Pare. Teise teid kolme sammu näe. Üks, kaks, kolm. Koha peal peal. Ärge liikub edasi. Teeme selle viimase käed raadu. Nii, tagasi. Üks, kaks, kolm. Koha peale. Ainult 10 senti maksimaalselt liikud paremal. Üks, kaks, kolm. 30 senti. Saan. Tõrgute tule peal ja taha. Poistel peale seal kõrga. Ja. Loed mõttes. Üks, kaks, kolm. Nüüd käed üles. Ja levitad. Ei ole.